Kalau saya dari Sundang Laut akan berbagi ilmu tentang perawatan ciblek supaya rajin bunyi. Saya ini akan berbagi ilmu tentang pakan ikan takari ini bisa menggatalkan burung ciblek. Anda bisa saksikan ya di YouTube kami. Jangan lupa subscribe channel kami. Ikuti. Bagaimana cara menggatalkan burung ciblek? Dengan cara pakai ini. Burung pakai pakan ikan, dia bisa menggatalkan burung ciblek. Ini rahasia burung ciblek supaya bunyinya rajin dan gacor dengan cara pakai ikan bermerek takari. Ini buat ikan emas. Pertamanya sih saya nggak percaya burung ciblek saya tidak doyan ini. Ternyata saya coba-coba, ternyata doyan. Kalau pengen coba silahkan klik ya, jangan lupa subscribe.